Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tuaj hlais kuv cov nplej na yom, kuv cov nplej liaj. Ces hnub no kuj ntuj ntxoov ntxoov kawg nkaus li, kuj yuav los nag thiab, ces kuv xav tias tsis hlais no los kwv tij neej tsa sawv daws ob cag ob ncig lawv kuj hlais tag lawm, tshuav yus lawm xwb. Yog li no hnub no kuv thiaj li hais tau ib co zog ntawm no. Cov no nws yog ib co mab na yom. Kuv thiaj hais tau ib co mab ntawm no tuaj pab kuv hlais 20 leej na, tuaj nrog kuv hlais. Rau qhov tias kuv los kuj tsis khoom thiab, kuv los kuj niaj hnub muaj hauj lwm thiab xwb ces yog tias yus hlais no ces ntshe yuav hnub puav yuav ntev hnub thiab thiaj mam hlais tas thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li mus hais cov mab ntawm no tuaj nrog kuv hlais na. Hlais seb li cas yom. No puag nram ub no na. Cov nram no los lawv kuj hlais ib co nyob puag nram no na. Kuj yog peb cov kwv tij Hmoob li ib yam nkaus li thiab. Cov sab pem no lawv kuj hlais tag lawm na tsoom phooj ywg sawv daws. Cov pem no ces lawv kuj hlais tag huv tib si, yog qhov nej pom no lawm. Lawv kuj tso nyuj tuaj noj zaub tej lawm na. Ho sab tim no los lawv kuj hlais tag lawm thiab. Ces tshuav tag nrho yog yus li lawm xwb. Lawv tej ces hlais tag du lug lawm na, tshuav pab no lawm puag nrad. Cov no nws yog peb cov aib noob nyob rau hauv peb lub zos no thiab hauv peb moos no xwb yom. Cov sab tom no lawv kuj hlais tag lawm thiab lawv kuj tso nyuj rau thiab xwb. Kuv thaj liaj ntawm no nws tsawg tsawg thiab xwb yom, tsawg tsawg thiab xwb, nws muaj mus qhov no puag nrad lawm, pab no nrad lawm puag tod lawm na yom. Kab hais tias hnub no 20 leej mas kab ces hlais hnub no seb puas tas na. Tej no nws kuj yog nplej tag nrho thiab xwb, tab sis cov no ces nws ho me ntsis fab na, me ntsis fab tsawv. Phab no lawm sab tom no nws yuav yog lawv li lawv muab hlais tag lawm, lawv puav leej tsis tau sau. Sab pem no ces lawv twb muab sau tag ntaus tag li qhov pem no lawm. Tsoom phooj ywg sawv daws na, txawm hais tias kuv tuaj muab tej liaj tej teb no thaij rau sawv daws tau saib xwb no los sawv daws ho txhob xav li cas thiab ho ua siab ntev saib thiab, yog tus nyiam saib los ho saib mus. Yog hais tias tus tsis nyiam saib no los hla mus saib lwm qhov lwm tshooj lwm tus na tsoom phooj ywg sawv daws. Sab tom no lawv kuj hlais tag lawm, tab sis lawv kuj hlais tau muaj plaub tsib hnub los no los ntuj los nag plaub tsib hnub los no ces lawv kuj tsis tau sau li qhov nej pom ntawm no na tsoom phooj ywg sawv daws. Rau qhov ntuj los nag ces dej kuj loj loj kawg nkaus li qhov no. Ces hauv tej liaj tej ces yeej muaj dej, ces yog li ntawd ntub ntub ces tsis zoo sau li, ntuj los tseem ntxoov los nag thiab ces thiaj yuav ua rau cov nplej tsis nkig tsis qhuav tsis zoo sau, yog li ntawd lawv thiaj li tsis sau. Ces kuv li no ces kuv ho cog tom qab zog, ua tom qab zog ces kuv li twb tsis tau zoo hlais, hnub no kuv twb nyuam qhuav tuaj hlais xwb. Niag tej no puag nrad rau tom cov neeg hlais hlais tom no puag tom lub tsev tom no na, txij kiag tom lub tsev tom no los mus na yom, txij tod los mus rau qhov no, ces mam mus qhov no lawm puag nrad na. dhau plaws puag nram lub tsev lawj uas nrad ntawm puag nram hav lawm na. Tag nrho cov tsis tau hlais no ces puav yog kuv li na, koog uas tsis tau hlais ntawm no ces puav yog kuv li tag nrho kuv koog liaj huv tib si. Es kuv vam thiab cia siab ces kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv huab hua cua no neb pom lawm los nej kuj yuav tsis xav yog rau kuv thiab yom. Peb Hmoob txawm tias nyob rau qhov twg los yeej ua liaj ua teb yog qhov tseem ceeb. Yog hais tias koj nyob rau qhov twg koj tsis muaj ib thaj liaj, tsis muaj ib thaj av, tsis muaj ib thaj teb ces koj yeej nyob nyuaj kawg nkaus na. Ho yog hais tias koj muaj ib thaj liaj, ib thaj av, ib thaj teb nrog luag lawm no ces txawm tias koj lub neej txom txom nyem no yeej kheev zog. Es yog li no tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no los kuj yog ib hnub ntuj los lob nag kawg nkaus li. Xav tias tsis tuaj hlais no los luag hlais tag lawm ces kooj coob coob, peb teb chaws no kooj coob coob ces tsam pliag kooj muab txiav tag lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li xav hais tias muab hlais rau qhov tej tshuav tej qho kuj tsis tau zoo hlais thiab. Nyob rau sab tim no nws yog cov pob tsuas, cov pob tsuas nrog rau sab tim peb zos lawm na. Peb zos ces nyob rau sab tim no, tim cov tsev liab vog tim no na. Cov tsev liab vog puag sab tim uas cov taw roob tim no ces yog peb lub zos peb nyob ntag. Ho dhau ntawm peb qaum zos los mus rau ob sab ob ncig ces pob tsuas li cov nej pom ntawm no nws yog ib lub ib lub pob tsuas li no. Tej no puav leej pob tsuas xwb na, pob tsuas nyob ncig tag nrho na. Kuv yuav muab tsom ua twb zoo tsom kom nws pom tseeb zog rau nej sawv daws tau saib. Rau qhov tias hnub no kuj yog ib hnub los los nag pos pos huab thiab ces yuav pom tej roob tej hav ntawm no yuav tsis tseeb tsis huv pes tsawg, yuav muaj iab oo, yuav muaj huab zig niab, rau qhov lub sij hawm tam sim no tab tom los nag tshauv huab zig ces ntshe ib txhia yuav tsis pom na. Ho sab tim no nws kuj yog ib co pob zeb pob tsuas thiab tab sis ntuj tab tom los nag rau puag sab tim uas huab dawb dawb sab tim ub sab tid lawm. Sab tim no ces kuj yog sab tim ua sab tim ub lawm thiab, sab tim no ces ho tsis muaj roob zeb roob tsuas pes tsawg, tej toj roob tej ces kuj du du, kuj tsis muaj pes tsawg na tsoom phooj ywg sawv daws. Sab pem no ces yog sab pem tsev kho mob los tsev hoo maum, peb lub tsev kho mob tsev hoo maum lawm. Ho ncaj ncaj ntawm lub tsev liaj vov xas kas xis dawb dawb ntawm no rau pem cov tsev dawb dawb pem ces mus rau hauv peb lub moos Phav lawm na tsoom phooj ywg sawv daws, rau cov tsev nom tsev tswv lawm na. Yog li no hnub no kuv kuj zoo siab kawg nkaus kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab tias nej pom lawm los nej yuav txhawb nqa kuv thiab yom, yuav caum kuv thiab. Yog li no hnub no cov aib noob ntawm no kuj tuaj pab kuv hlais nplej li qhov no. Kuv vam thiab cia siab tias xyov tes hlais hnub no puas tas na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuj xav kom tas kawg li thiab tab sis yog tseem hlais tsis tas xwb. Rau qhov tias yus kuj tsis khoom los pab tej poj niam mus ua teb thiab yus kuj niaj hnub mus ua hauj lwm thiab xwb ces yus tsis khoom los hlais thiab yus ho tsis muaj kwv tij thiab yus tsev neeg ho tsis coob thiab ces kuv los kuj tej me tub me nyuam tseem me me pab tsis tau yus hlais nplej thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau hais cov kwv tij nplog kwv tij mab ntawm no tuaj nrog kuv hlais es yus mam muab me ntsis nyiaj rau lawv na. Tsis paub hais tias nej teb nej chaw ne neb ho pom zoo li peb teb peb chaw yom. Peb teb chaws no no ces yav tas los thaum ub ces peb kuj sib pauv zog xwb. Tab sis zaum no ces ho txawv lawm, yog tias sib pauv zog ces zoo nkaus li lawv ib txhia tsis tshua nyiam pauv zog pes tsawg lawm. Yog li ntawd lawv xuas nyiaj ntiav ntau lawm xwb. Ces yog li no, zaum no peb thiaj li xuas nyiaj ntiav thiab peb thiaj li hais tej kwv tij mab kwv tij Hmoob tuaj nrog peb hlais lawm xwb. Cov kwv tij Nplog ntawm no nws kuj pab peb Hmoob sawv daws hlais nplej kawg nkaus na, yog yus tsis hais xwb, yog yus hais ces lawv yeej tuaj. Txawm tias tuaj plaub tsib caug leej ntau pua leej los lawv yeej tuaj na yom, lawv yeej tuaj nrog peb Hmoob hlais na. Ntshe peb Hmoob ua siab deb xwb yom, thiab ntshe peb yus tsis muaj nyiaj xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Yog yus muaj nyiaj ces hais ces lawv yeej tuaj xwb xwb li na. Es yog li no tsoom phooj ywg sawv daws, kuv los ntsib nej sawv daws li no xwb, thiab tsis tas li ntawd kuv los yees li no rau sawv daws tau saib xwb. Es lwm hnub muaj caij muaj nyoog no los kuv mam ho thaij dua tsom dua rau nej sawv daws tau saib na yom tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav caum caum kuv lawm yav tom ntej thiab. Kuv los kuj muaj tej dab neeg tej xwm txheej thiab muaj tej ntsiab lus zoo kuv kuj muab tham rau hauv no thiab yom. Es yog hais tias leej twg ho nyiam saib kuv thiab caum kuv no los caum kuv na yom, es kuv tso tuaj nej thiaj tau pom thiab tau hnov. Thiab tsis tas li no, txawm hais tias kuv tej clip video los yog kuv tej nam tej duab kuv thaij tso rau hauv no, txawm tias thaij tau tsis tau zoo no los sawv daws lam saib txhob xav li cas thiab, rau qhov kuv los kuj tsis tau paub thaij tsis tau paub yees duab thiab. Tsis tas li ntawd kuv los kuj lub koob thaij no los kuj tsis tshua zoo thiab na yom, tsis tshua zoo thiab ces yuav pom tsis tseeb heev na. Es sawv daws lam saib li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias peb mam sib ntsib dua rau lwm daim thiab lwm zaus na tsoom phooj ywg sawv daws, es sawv daws nyob zoo.